Pamiarsa, panglimbakan kasus COVID-19 ring Kota Denpasar mawali nyihnayang tren fluktuatif. Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Denpasar nureksain kasus COVID-19 mawali maweweh ring rahina Redite rahinane dibi. Juru bicara Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Kota Denpasar, I Dewa Gede Rai maosang, kasus positif katureksain maweweh 10 diri sane kawedar ring kutus wewidangan desa kelurahan. Wenten sasur desa kelurahan sane nihil kawewehin kasus. Dewa Rai taler nlatarang, kakutus desa kelurahan sane maweweh kasus positif inucap luire Kelurahan Dauh Puri tiga diri, Desa Pemogan adiri, Desa Dangin Puri Kaja adiri, Desa Ubung Kaja adiri, Desa Dauh Puri Kaja adiri, Kelurahan Peguyangan adiri, Kelurahan Pedungan adiri, miwah Kelurahan Pemecutan adiri. Dewa Rai ngelingang majeng krama antuk nincapang rasa waspada tur disiplin sajeroning nglaksanayang protokol kesehatan ngawit saking rumah tangga miwah sane tiosan, santukan kalih klaster luire, klaster keluarga miwah perjalanan dalam daerah, kantun akeh pinaka genah panglahlah COVID-19 ring Denpasar. Tiosan punika, kawentenan pasien sembuh ring Kota Denpasar kantos pitung diri. 14 diri padem miwah 119 kantun karawat. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.